Национ телеуынады информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Цӕгат Ирыстоны скодтой хатдзӕгтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕстиуджытӕ иуварсгӕнӕг системӕйы куыстӕн. Сӕ ӕвӕстиаты хуысы фӕрцы 400 адӕймаджы цард бахъахъхъӕдтой. Арвыкомы фӕндагыл ацӕуыны бар нӕй хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн дӕр. Рады лӕууынц 400 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Ирон адӕм кӕм цӕры, нӕ, ӕмӕ сын кӕстӕртӕ кӕд ис миййаг, ӕмӕ сӕ зӕрды кӕд ис миййаг ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын, уӕд сӕ фӕхъӕуы ӕрмӕг. Ӕрмӕг сын арвитӕм. Дзӕуджыхъӕуы ацыд нӕ бӕстӕйы, стӕй фӕсарӕнты ирон ӕхсӕнадты минӕвӕрттимӕ видеоконференци. Национ политикӕмӕ ӕддаг бастдзинады министрады ӕрныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл. Райсом дыууын ӕртыккӕгӕм декабры 12 сахатыл райдайдзӕн Уӕрӕсейы президент Владимир Путины ӕрвылазон пресс-конференци. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ журналистты нымӕц ацы хатт уыдзӕн дыууӕ хатты къаддӕр. Архайынц дзыллон фӕрӕзты 500 минӕвары. Нӕ регионӕй пресс-конференцийы уыдзӕн газет «Северная Осетия-йы уацхӕссӕг Махъоты Мӕдинӕ. Президент дзуапп ратдзӕн дунейы ӕмӕ бӕстӕйы уавӕры тыххӕй сӕйрагдӕр фӕрстытӕн. Ирвӕзынгӕнджытӕ зӕйы бын цы уӕрӕсейаг ӕфсӕддон фӕци, уый агуырд ӕрурӕдтой. Агурӕн-ирвӕзынгӕнӕн мадзӕлттӕ баурӕдтой ӕвддӕс ӕмӕ 30 минутыл ӕмӕ сӕ райдайдзысты цыппӕрӕмы райсомӕй. Уый тыххӕй хъусын кӕны «Спутник». Уӕ зӕрдыл ныр кӕндзыстӕм знон изӕры 6 сахатмӕ хӕстӕг Ручъы туннелмӕ ввахс блокпостыл рацыд зӕй. Йӕ быны фесты фондз адӕймаджы. Дыууӕ ӕфсӕддоны фӕмард, дыууӕйы та бантыст фервӕзын кӕнын. Ныртӕккӕ сты Цхинвалы медицинон центры. Транскамы фӕндаг та ныр ӕртыккаг бон у ӕхгӕд ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй. Цӕгат Ирыстоны скодтой хатдзӕгтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕстиуджытӕ иуварсгӕнӕг системӕйы куыстӕн. Ӕмбырдӕн разамынд лӕвӕрдта хицауады сӕрдар Дзанайты Барис. Премьеры ныхӕстӕм гӕсгӕ къабазы кусджыты профессионалон архайдӕй аразгӕ у адӕмы ӕдасдзинад. Уымӕ гӕсгӕ ӕппынӕдзух хъӕуы профессионалон ӕмвӕзад уӕлдӕр кӕнын. Дзуапдӕттӕг министрады регионалон управленийы разамонӕг Александр Харужи куыд радзырдта, афтӕмӕй ивгъуыд аз специалисттӕ фӕтагъд кодтой 36 ӕнӕнхъӕлӕджы цаумӕ. Зынгхуыссынгӕнджыты ӕххуыс бахъуыд 1200 хатты. Фӕндаггон фыдбылызты рӕстӕг та ирвӕзынгӕнджытӕм фӕсидтысты 500 хатты. Сӕ ӕвӕстиаты ххуысы фӕрцы удӕгасӕй баззад 400 адӕймагӕй фылдӕр. Я желаю вам и всему личному составу, чтобы в следующем году у вас было меньше чрезвычайных ситуаций на территории республики. Всего вам самого доброго, благополучия и развития. И всем сегодня присутствующим я желаю всего самого наилучшего. Спасибо большое за работу. Цӕгат Ирыстоны вакцинацигӕнӕн пункты фӕзынд ковиды ныхмӕ вакцинӕйы ног парти. Ӕдӕппӕтӕй республикӕмӕ ӕрбаластой Гам-ковид-вакы 31 700 дозӕйы, Спутник Лайты 1800 иуӕджы ӕмӕ Эпивак Корона прививкӕйы 4660 инъекцийы. Регионы цӕрджытӕй вакцинаци ацыд 220 000 адӕймагӕй фылдӕр. Иммунизацийы рӕстӕг уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы хистӕр кары пациенттӕм. Раздӕр уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй нырмӕ дӕр Арвыкомы фӕндаг ӕхгӕд у хӕдтулгӕты ӕппӕт хуызтӕн. Ацӕуыны бар дзы нӕй. Гуырдзыстоны рдыгӕй зӕйтӕ рацӕуынӕй тас кӕй у, уый тыххӕй. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 400 уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ фылдӕр. Уавӕр сбӕрӕг кодта не сфӕлдыстадон къорд. Цалдӕр сӕдӕ шофыртӕм хуызон Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункттӕй ахизынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы Руслан Аруджев дӕр. Нӕлгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Гуырдзыстонмӕ цӕуы Казанӕй. Уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц йӕ бинонтӕ, фӕлӕ ацӕуыны фадат нӕй. Арвыкомы фӕндаг ӕмӕ Транскам боныхъӕды аххосӕгтӕм гӕсгӕ сты ӕхгӕд. Надо же какие-то информации, чтобы нам передали, сказали, что вот именно конкретный день. Ребята, вот в этот день вы проедете. Нам никто ничего не говорят. Ждите. У кого-то деньги заканчиваются, у кого бензин заканчивается. Сейчас выезжать обратно тоже невозможно. Закрыта полностью дорога. Шофыртӕ ӕрӕмбырд сты уадзӕн пункты, фӕнды сӕ зонын фӕндаг кӕд байгом уыдзӕн, уый. У кого-то паспорт заканчивается срок, понимаете, у кого-то справка, у кого-то деньги заканчиваются. Все-таки надо понимать это, что делать. Гуырдзыстоны рдыгӕй зӕйтӕ рацӕуынӕй тӕссаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ нудӕсӕм декабры фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд хӕдтулгӕтӕн. Ныртӕккӕ рады лӕууы 400 уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ фылдӕр, сӕ бон ацӕуын нӕу рог хӕдтулгӕтӕн дӕр. В связи с ухудшением погодных условий на территории Грузии запрещено движение для всех видов автотранспортных средств на участке Владикавказ, Верхний Ларс, направлении на выезд из Российской Федерации. Шофыртӕн бацӕттӕ кодтой хъармгӕнӕн пункттӕ. Сӕрмагонд бынӕтты сӕ бон у цай бацымын. Обращаешься граждан, есть пушка, которая очень быстро нагревает помещение. Она в двух режимах. Первый и второй режим. Есть вода. Чай делаем обращающихся граждан. Теплая вода, кипяток, кому нужна, пожалуйста. Уыимӕ ма фӕндагмӕ хӕстӕг ис фысымуӕттӕ дӕр. Хӕдтулгӕ кӕм ныууадзай, ахӕм сӕрмагонд бынат ӕмӕ ацаходыны пункттӕ. Шофыртӕ сӕ зӕрдӕ дарынц, хӕстӕгдӕр рӕстӕг боныхъӕд кӕй фӕхуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ сӕ балц кӕй адарддӕр кӕндзысты, ууыл. Калоты Дзерассӕ, Дзагуырты Батрадз, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ногиры цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, дон сӕм кӕй нӕ кӕлы, уый фӕдыл. Кӕд ма ныр иуӕй-иу хатт ракӕлы, уӕд сӕрдыгон та кърантӕй иу ӕртах дӕр нӕ рантысдзӕн. Бынӕттон цӕрджытӕ тыхсынц, ацы аз хъӕуы дондзӕуӕн системӕ дӕр сног кодтой, фӕлӕ йӕм ӕппӕт хӕтӕлтӕ нӕ бауагътой. Ногиры цӕрджытимӕ фембӕлд ме мкусӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Табуафси, фенут ӕй уӕ цӕсты. Дон ӕртӕхгай рацӕуы кӕнӕ та ӕппындӕр нӕ вӕййы. Туаты Заремӕ хӕдзары мигӕнӕнтӕ донӕй дзаг кӕны. Хӕринаг кӕнын, къустӕ хсын кӕнӕ хӕдзар рафснайын. Ӕнӕдонӕй ӕрвылбоны куыстытӕ фӕлварӕнау зын сты. Уӕдӕ дзы цӕхӕрадоны зайӕгойтӕ бафсадын, стӕй фосӕн дон бадарынӕн йӕ кой дӕр нӕй. Ногиры цӕрджыты доны фарста тыхсын кӕны суанг ӕвдайӕм азтӕй нырмӕ. Тотраты Хазбийы номыл уынджы алы хӕдзары дӕр ӕвӕрд ис донцъирӕн. Къранты дон ӕрмӕст йӕ фӕрцы фӕзыны. Фӕлӕ ахӕм гарзӕй пайда кӕныны тыххӕй чысыл нӕ хъӕуы фидын, ӕрвылмӕй 2000 бӕрц. Уымӕ гӕсгӕ алы ӕртах дӕр у нымад. Цӕмӕн хъуамӕ фидон уыйбӕрц? Ӕз пенсионер кӕнын. Мӕ пенси уырдӕм цӕуы. Мӕ уый раст нӕу. Цӕмӕй насосӕй ма кӕна, уый тыххӕй мӕнӕ сызгъӕрин доны ӕртах цыма у. Ӕмбырдӕй кӕн, мӕ ӕз афтӕмӕй ӕхс. Хъалӕгаты Людмила дӕр алы райсом дӕр кърант байгом кӕны, фӕлӕ дзы ӕнӕдонцъирӕнӕй ӕртах дӕр нӕ цӕуы. Рухс куы нӕ вӕййы, уӕд афтӕ нӕ донӕй бадӕм. Насос куы нӕ цъира дон, уӕд нӕм кӕцӕй дон, нӕй дон. Гъеуӕдмӕ дӕр дын нӕ зӕгъын, афтӕ уыди. Ластам дон боцкъаты, флягӕты, кӕннод-иу хсӕв ратагъди гыццыл, мӕ-иу бавӕрдтам исты мигӕнӕн, мӕ-иу байдзаг ӕхсӕв-бонмӕ, мӕ-иу хъарм кӕн. Ногиры ацы аз хӕтӕлтӕ дӕр раивтой, фӕлӕ уӕддӕр дон алы сыхы дӕр нӕй. Хъӕуы администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй хӕтӕлтӕ ивд ӕрцыдысты ӕрмӕст цыппар уынджы, иннӕтӕ проектмӕ хаст не рцыдысты. Хабар афтӕ уыди, ӕмӕ уыди проект, проект конд ӕрцыди, ӕмӕ уыцы проекты цы доны хӕтӕлтӕ бахаудтой, уыдон конд ӕрцыдысты. Уымӕй уӕлдай, проекты цы дон цы нӕ уыди, уый дӕр подрядчикӕн йӕ бон скӕнӕн нӕ, уый тыххӕй ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ йын уыйбӕрц нӕ выделить кодтой ӕмӕ уымӕй дарддӕр уымӕн дӕр йӕ уавӕр афтӕ у, ӕмӕ цы йӕ проекты, йӕ уый аразы. Уымӕй уӕлдай йӕ бон саразын ницы у. Ногиры доны фарста лыггонд нӕма у, цӕрджыты та раздӕрау хъӕудзӕн доны ӕвӕрӕнтӕ кӕнын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Бызыккаты Алана, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Боныхъӕды фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынмӕ уынгтӕм рацыд митӕфснайӕн техникӕ. Цӕмӕй фӕндӕгтӕ бӕрнцъаг ма уой, уый тыххӕй сыл ныппырх кодтой змис цӕххимӕ. Фыццаджыдӕр бафснайдтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгты фӕндӕгтӕ. Сыгъдӕг кӕнынц къахвӕндӕгтӕ, бордюртӕ ӕмӕ салфамбылӕйттӕ дӕр. Спецэкосервисы специалисттӕ зӕрдӕвӕрынц, бахъуаджы сахат уынгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ ногӕй кӕй рахиздзысты, уымӕй. Къултӕ згъӕлынц, пъолтӕ мбыйынц, царӕй дон тӕдзы. Ахӕм уавӕр ис Мӕздӕджы районы Терскӕйы станицӕйы культурӕйы артдзӕст. Бӕстыхайы хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Кӕд сын бӕлгӕ уавӕртӕ нӕй, уӕддӕр культурӕйы хӕдзарӕн йӕ куыст не нцайы. Цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕм. Кӕд райдайдзысты, уый сбӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг. Ацы культурӕйы хӕдзар у советон дуджы ирд ӕвдисӕн. Бӕрзонд цартӕ, хуызджын къултӕ, йе ддаг фӕлгонц нывӕзт у алыхуызон егъау цӕджындзтӕй. Актон зал ӕртӕсӕдӕ бынатимӕ, фӕлӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ мынӕгдӕр кӕнынц, кӕддӕр цӕст цы бӕркадджын нывтӕ рӕвдыдтой, уыдон. Йӕ раздӕры скондӕй ныр ницуал баззад. Пырх кӕнынц къултӕ, ӕмбийынц пъолтӕ. В начале декабря Декабры райдайӕн нӕм уынынмӕ ӕрцыдысты зынгхъусӕнгӕнӕн службӕйы специалисттӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕ. Бӕрӕг кодтой культурӕйы хӕдзары уавӕр, фӕлӕ домӕнтӕ нӕ сӕххӕст кодтам. Рейды архайджытӕм разынд фиппаинӕгтӕ, нӕй нӕм ацӕуынтӕ эвакуацийы рӕстӕг. Иууылдӕр сты ӕхгӕд, рудзгуытӕ дӕр афтӕ. Уӕлдай ӕвзӕр уавӕры ис культурӕйы хӕдзары цар, уый бынтон тасы ӕфтауы. Арӕзтады сӕр рагӕй ӕрцыд заууатмӕ. Къӕвдаты рӕстӕг уынджы дӕр ӕмӕ мидӕгӕй дӕр иухуызон фӕуары. Мит дӕр уӕдӕ афтӕ. Уавӕры фӕстиуӕг къулты сӕрстытӕ згъӕлынц. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы уаты та сывӕллӕттӕ хъуамӕ сӕ уӕлӕдарӕс ивой, фӕлӕ куыд? Къултӕ згъӕлынц, уӕдӕ дзы рухс та ныр 10 азы дӕргъы нӕй. Культурӕйы хӕдзар дон дӕр нӕй, пъолтӕ расӕрфынӕн дӕр артдзӕсты кусджытӕ дон семӕ ӕрбахӕссынц. Хъармгӕнӕн уат, уый тыххӕй ам хъусгӕ дӕр никуы фӕкодтой. Сыхаг скъолайы фӕрцы сӕм хъарм цӕуы. Арӕзтады уымӕладӕй тас у, культурӕйы хӕдзары цы чингуыты хӕзнадон ис, уымӕн дӕр. Ӕмткӕй райсгӕ чингуыты фонды ис 13 000 экземплярӕй фылдӕр. К сожалению, Хъыгагӕн, чингуытӕ кӕм вӕййынц, уым цар нӕ бӕззы, къӕвдайы дон дзы сымбырд вӕййы. Рахӕссӕм чингуытӕ уырдыгӕй дон ӕрӕмбырд кӕнӕм, бафснайӕм штукатуркӕйы згъӕлӕнтӕ. Архайӕм чингуыты бахъахъхъӕныныл. Кусджытӕ сӕхи хъаруйӕ хӕдзар сыгъдӕг кӕнынц, фӕлӕ уый фаг нӕу. Бӕстыхай хъӕуы бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Терский дом культуры у нас был по программе. Культурӕйы хӕдзар уыд федералон программӕйы пъланмӕ гӕсгӕ 2012 азы хыгъды. Фӕлӕ, хъыгагӕн, программӕйы бюджет кӕй фӕкъаддӕр, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ цалцӕджы рӕстӕг аргъӕвтой 2021 азмӕ. Ӕмӕ кӕд сӕ куысты къуылымпытӕ ӕййафынц, уӕддӕр дзы цард иу уысммӕ дӕр не нцайы. Культурӕйы хӕдзары дӕр куыст цӕуы. Сывӕллӕттӕ дзы кафынц, быйынц, хуыйынц, музыкӕимӕ сты ӕмхиц. Терская станицӕйы цӕры 3000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй алчидӕр зӕрдӕ дары, цалцӕггӕнӕн куыстытӕ дзы раздӕр кӕй райдайдзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Хъараты Маринӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстон хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ацыд нӕ бӕстӕимӕ фӕсарӕнты ирон ӕхсӕнадты минӕвӕрттимӕ видеоконференци. Республикӕйы национ политикӕ ӕмӕ ӕддаг бастдзинады министрады минӕвӕрттӕ иумӕйагӕй ахуырадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайджытимӕ ӕрныхас кодтой ахсджиаг фарстатыл. Се хсӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ культурӕ парахат кӕныны куыст. Уыимӕ ӕхсӕнадты минӕвӕрттӕ цы райхалинаг фарстатимӕ сӕмбӕлынц, уыдон цы хуызы ис аиуварс кӕнӕн, ууыл. Фӕнысан кӕндзыстӕм, мадзал кӕй цӕуы паддзахадон программӕ «Развитие межнациональных отношений в Республике Северная Осетия» фӕлгӕты. Ӕдӕппӕтӕй ӕдзух бастдзинад вӕййы 32 ӕхсӕнадимӕ. Ирон адӕм кӕм цӕры, нӕ, ӕмӕ сын кӕстӕртӕ кӕд ис миййаг, ӕмӕ сӕ зӕрды кӕд ис миййаг ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын, уӕд сӕ фӕхъӕуы ӕрмӕг. Уыцы ӕрмӕг сын арвитӕм чингуытӕ, тетрӕдтӕ, алыхуызон учебный литературӕ кӕй хонынц, ахӕмтӕ. Уымӕй уӕлдай та ма нӕ бон у абон интернеты руаджы, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ Ирыстоны цыдӕриддӕр ис хорз ахуыргӕнӕгӕй, уыдон, уыдон цӕмӕй лекцитӕ ӕмӕ занятитӕ кӕной интернеты руаджы. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ мӕнӕ ирон лӕг, ирон культурӕ, ирон ӕгъдаухӕссӕг кӕм у, ӕмӕ йӕм кӕм фӕдзурынц, ома мӕнӕ ирон адӕймаг дӕ ӕмӕ дӕхи равдисӕг, уым дӕр сӕ исты фӕхъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, уӕлӕдарӕс, науӕд исты литературӕ, кӕцыйы руаджы хъуамӕ радзура ирон ӕгъдау цы у, уый. Уымӕй дӕр сӕм фӕкӕсӕм. Цӕгат Кавказы хӕххон бынӕтты райрӕзтыл ӕрныхас кодтой наукон чиныгдоны. Ӕмбырды архайдтой республикӕйы наукон ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕмӕ архитектортӕ. Цӕгат Ирыстоны цалдӕр хъӕуы дӕнцӕгмӕ гӕсгӕ ныхас цыд, хӕххон хъӕутӕм адӕм раздахынӕн цы уавӕртӕ саразын хъӕуы, цы риссагдӕр фарстатыл хъӕуы бакусын, ууыл. Се хсӕн транспортон системӕйы рӕзт, стӕй регионы фӕндаггон иумӕйаг каркас кӕй нӕй, уый. Наша республика как Нӕ регионы сыхаг республикӕтимӕ абаргӕйӕ, хӕххон бынӕтты адӕмы нымӕц зынгӕ фӕкъаддӕр. Фарста риссаг у. Адӕмӕн хъӕуы саразын ахӕм уавӕртӕ, цӕмӕй фӕстӕмӕ раздӕхой фӕллад уадзынмӕ нӕ, фӕлӕ цӕрынмӕ. Нӕ нысӕнттӕй иу у Цӕгат Кавказы иумӕйаг националон парк саразын. Цӕмӕй нӕ фӕндтӕ нӕ къухы бафтой, уымӕн та нӕ хъӕуы ныртӕккӕ райхалинаг фарстатыл бакусын. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студенттӕ систы поддунеон конгресс «Здоровье и образование в 21 веке» призертӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ. Форум цыд Мӕскуыйы 8 декабрӕй 19 декабры онг. Нымад у Уӕрӕсейы ӕппӕтӕй егъаудӕр медицинон форумтӕй иуыл. Архайдтой дзы нӕ бӕстӕмӕ фӕсарӕнтӕй 32 уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Цӕгатирыстойнаг студенттӕ бацахстой ӕртыккаг, дыккаг ӕмӕ иу фыццаг бынат. Медицинон академийы сӕ схорзӕхджын кодтой дипломтӕ ӕмӕ кубоктӕй. Сӕ куыстытӕ баст уыдысты социологи, педагогикӕ, гинекологи, стоматологимӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабӕзтимӕ. Куыст баст уыди ахӕм темӕимӕ технология организации медицинских работников до и после пандемии COVID-19. Уыцы темӕ ахуыргӕнӕгимӕ иумӕ равзӕрстам, бакуыстам ыл, дыууӕ мӕйыл фӕархайдтам. Архайдтой дзы 200 адӕймагӕй фылдӕр. Конгресс нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Победа в таких мероприятиях дает бонусы, то есть эти грамоты, благодарственные письма, дипломы и медали, кубки потом указывается в портфолио в личном, и в дальнейшем они получают дополнительные баллы при переходе на другие формы обучения, а также они могут представить это для того, чтобы получать повышенную стипендию. Нӕ программӕ у кӕронмӕ ӕрхӕццӕ бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт Ирыстон Штелф ТВ-ыл ӕнӕнизут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.